Kadang janji hanya tinggal janji. Katong hanya omon-omon sa, ko son bikin apa-apa. Shalom, selamat pagi basodara semua. Hari ini kotong ada dan bakatumu lagi di mimbar UBB GMIT, dan kotong akan baomong tentang Tuhan punya baek dalam kotong pu hidup. Tapi sebelum itu, mari kotong berdoa. Tuhan Yesus, Tuhan yang baik, kotong mau bilang terima kasih banyak karena Tuhan su antar kotong dari tahun lama datang di tahun baru. Terima kasih banyak karena Tuhan kasi kotong kesempatan untuk mulai hari di tahun baru ini dengan dengar firman Tuhan. Tuhan bantu kotong semua, siap kotong semua, baik sebagai pemberita maupun pendengar, supaya firman Tuhan yang akan kotong dengar ini benar-benar jadi landasan hidup di tahun yang baru ini. Kotong su siap, Tuhan, kotong pu hati su penuh deng sukacita. Tuhan baomong kasi kotong, biar kotong dengar dan kotong bisa buat apa yang kotong dengar. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Baik, basodara semua yang Tuhan Yesus sayang, kotong akan dengar sama-sama firman Tuhan di tahun baru ini dari Wahyu 21 ayat 1 sampai 8. Mari kotong semua ambil waktu untuk dengar firman Tuhan menurut Wahyu 21 ayat 1 sampai 8. Ais beta lia langit model baru deng bumi model baru, te langit yang lama deng bumi yang lama su ilang buang. Laut ju su sonde ada lai. Ais beta lia Tuhan Allah pung kota barisi, andia Yerusalem baru, turun datang dari sorga. Itu kota su siap sama ke baroit parampuan yang mau pi sambut dia pung laki. Ais beta dengar satu suara karas datang dari itu kursi parenta, ko bilang, "Lia bae-bae. Mulai sakarang, Tuhan Allah pung ruma ada di manusia pung tenga-tenga. Mulai ini hari, Tuhan su idop sama-sama deng Dia pung orang dong. Te Dia su jadi dong pung Tuhan Allah, deng dong su jadi Dia pung ana-ana dong. Nanti Dia ada tarus-tarus deng dong, deng Dia sama-sama deng dong tar abis-abis. Nanti Dia hapus kasi kurang dong pung aer mata samua, ko dong sonde manangis makarereu lai. Tagal di situ sonde ada yang saki lai, deng di situ sonde ada yang mati lai. Samua yang bekin susa dari dolu-dolu su sonde ada lai. Samua yang bekin sangsara dari dolu-dolu su ilang buang." Ais Dia yang dudu di kursi parenta omong bilang, "Lia bae-bae, te Beta su bekin samua jadi baru." Ais Dia omong lai deng beta bilang, "Tulis su. Samua orang dong bisa parcaya Beta pung kata-kata ni, te samua ni memang su batul." Ais Dia kasi tau lai sang beta bilang, "Samua-samua yang Beta su janji dari dolu tu su jadi. Te Beta ni Alfa sampe Omega, deng Beta ni A sampe Z, samua asal dari Beta, mulai dari partama sampe abis. Samua orang yang aus, nanti Beta kasi minum fare-fare dari itu mata air yang bawa idop, ko biar orang idop batul. Samua orang yang batahan iko Tuhan pung jalan idop yang lurus, nanti dong tarima ame ini berkat samua. Te nanti Beta jadi dong pung Tuhan Allah, deng dong jadi Beta pung ana-ana. Ma ada ju orang yang nanti kana lempar buang pi dalam itu laut api balerang yang manyala sonde pake barenti, macam ke orang pana'u, orang yang bale balakang sang Yesus, orang kamomos, orang maen serong deng orang yang bukan dong pung laki ko dong pung bini, tukang bunu orang, tukang songgo-songgo, tukang suanggi, deng tukang putar balek. Nanti dong samua kana lempar buang pi dalam laut api yang orang bilang tampa mati yang kadua." Bapa mama, orang muda, anak-anak yang Tuhan Yesus sayang. Sonde rasa ini hari kotong semua su ada di tahun 2025, tahun baru. Tentu kotong semua senang, kotong semua penuh dengan sukacita, karena kotong ada tanpa kurang. Kotong ada dengan sehat, bisa bakumpul dengan semua orang yang kotong sayang. Kalo kotong liat kembali di tahun kemarin, tahun 2024, maka kotong liat ada banyak hal yang kotong su buat. Ada buat bae, ada juga yang kotong buat sonde bae. Ada yang bikin senang, tapi juga ada yang bikin sonde senang. Kotong juga tahu bersama bahwa tahun kemarin itu banyak barang yang sonde pasti. Ada banyak hal yang kotong lewati dengan hal-hal sonde pasti. Tapi cukup sudah yang di tahun kemarin. Hari ini kotong diantar oleh Tuhan untuk bakatumu di tahun baru. Ini saat untuk kotong semua jalan maju, bukan jalan mundur. Kotong belajar dari tahun kemarin untuk hidup lebih baik di tahun baru. Maka mari kotong sama-sama merenungkan ini firman yang baru saja kotong dengar sebagai kotong pu landasan hidup bersama. Karena semua orang merayakan tahun baru, tapi tidak semua orang merayakan tahun baru dengan firman Tuhan. Basodara yang Tuhan Yesus sayang, ini bacaan terlalu bagus dia pung judul. Yohanes dapa lia langit deng bumi model baru. Langit baru, bumi baru. Cocok deng kotong pung baju baru di taon yang baru. Yohanes omong langit baru dan bumi baru karna dia pung penglihatan. Tuhan kasi izin dia untuk liat hal-hal yang ada di masa depan. Dari ini bacaan ini, kotong bisa belajar beberapa hal. Hal yang pertama, penglihatan yang Yohanes alami, Tuhan mau kasi tunjuk bahwa langit baru, bumi model baru itu berarti ada perbaikan dan pemulihan total. Kotong semua manusia, alam ciptaan, mengalami perbaikan. Kotong yang rusak-rusak dong, Tuhan Yesus bikin babae. Dunia yang rusak, Tuhan bikin babae. Yohanes bilang bahwa langit baru, bumi baru ini berarti yang lama su sonde ada lagi. Yang rusak-rusak, yang sonde pake, yang su kadaluarsa dong, sonde ada lagi. Karna dunia yang lama, bumi yang lama itu, dia pu isi hanya dosa deng ancor sa. Terlalu banyak yang rusak dan akhirnya Tuhan ganti dengan langit model baru, bumi model baru. Ini bacaan bilang juga bahwa laut su sonde ada lagi. Itu berarti bahwa laut sering kotong liat sebagai tampa orang bikin jahat, bikin ancor. Dan dengan bilang laut sonde ada lagi, berarti yang jahat-jahat, yang ancor-ancor su sonde ada lagi. Dan itu berarti bahwa sonde ada lagi yang bisa bikin rusak kotong pu hubungan dengan Tuhan Allah. Kotong pu hidup harus jadi lebih baik ketika kotong ada di langit baru, bumi baru. Hal yang kedua, bahwa langit baru, bumi baru ini bukan tampa baru, tapi keadaan baru. Keadaan di mana kotong pu hubungan dengan Tuhan jadi lebih baik. Keadaan di mana Tuhan itu sonde tinggal jao di atas sana atau di mana-mana. Tapi Tuhan tinggal sama-sama dan dekat sekali dengan ketong manusia. Maka kotong yang ini hari merayakan tahun baru harus liat ini langit baru, bumi baru sebagai kesempatan baru untuk bikin bae hubungan dengan Tuhan, untuk bikin bae hubungan dengan sesama. Tuhan su sonde jauh lagi. Tuhan dekat, bahkan tinggal sama-sama dengan ketong. Nah, kalo tinggal sama-sama dengan ketong, Berarti kotong pung hidup harus sama dengan Tuhan. Hidup lebih baik, lebih rajin, lebih sungguh, lebih dekat dengan Tuhan yang tinggal sama-sama dengan kotong. Itu berarti kotong harus lebih baik, lebih rajin, lebih sungguh di tahun yang baru ini. Jangan lebih rusak dari tahun yang lama. Karena kotong semua su dikasih kesempatan untuk menikmati langit baru dan bumi baru. Yang ketiga, di sini semua hal terlalu baik di langit baru dan bumi baru ini. Karena Tuhan su kasi, maka kotong harus terima. Terima dengan cara hidup yang baik tadi. Kalo kemarin di tahun yang lalu, kotong pung gereja masih banyak yang sonde datang, kotong masih sering lupa untuk berdoa atau baca Alkitab, maka di tahun baru ini, ketika kotong hidup sama-sama dengan Tuhan, maka kotong bikin lebih baik, lebih rajin sedikit, lebih sungguh sedikit, supaya benar-benar kotong kasi tunjuk bahwa kotong hidup di keadaan yang baru, di tahun yang baru, dengan pola pikir, perkataan, dan perbuatan yang baru. Kotong benar-benar jadi manusia baru. Yang paling terakhir, di ini bacaan ju kasi ingat bahwa kalo kotong son mau menjawab Tuhan pung panggilan, kotong sonde mau hidup di langit baru, bumi baru, sonde mau ubah kotong pung hidup untuk jadi lebih baik, maka ada peringatan serius. Ini peringatan sonde maen-maen, karena semua yang menolak untuk dengar Tuhan pung panggilan, jawab Tuhan pung suara, maka akan mati kedua. Ini apa lai mati kedua? Bukan mati dua kali. Tapi ini berarti kotong su batapisa betul-betul deng Tuhan Allah. Tuhan Allah yang dekat jadi jauh. Kotong ilang, kotong gelap, kotong mati. Karna kotong sonde hidup sama-sama dengan Tuhan Allah. Orang yang tolak Tuhan Allah, dia akan hidup dalam gelap. Dia akan terpisah dari sumber hidup. Dan karena terpisah dari sumber hidup, berarti dia mati. Basodara semua yang Tuhan Yesus sayang, biasa mau mulai tahun baru, kotong berdoa. Kotong bikin janji banyak hal untuk buat hal-hal yang baik. Mau hidup lebih baik, mau jadi lebih kurus, mau bikin yang bae-bae, son mau bikin orang pung hati sakit. Belajar dari tahun 2024, kadang janji hanya tinggal janji. Katong hanya omon-omon sa, kotong son bikin apa-apa. Itu janji dong, kotong sonde ada yang tepati. Tapi mari kotong melangkah lebih bae di ini tahun. Janji-janji yang kotong buat harus kotong buktikan. Supaya tahun baru ini, tahun 2025 ini, jadi langit baru, bumi baru, tempat di mana kotong hidup makin dekat dan sama-sama dengan Tuhan. Tahun baru ini jadi kesempatan. Kesempatan baru, bukan saja untuk pake baju baru, tapi juga untuk hidup lebih baru. Karena itu, sonde salah kalo dari mimbar UBB ini beta bilang, selamat tahun baru, tapi juga selamat menempuh hidup baru di langit baru, bumi baru pemberian Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Syukur kepada Tuhan yang begitu baik, terlalu amat sangat baik dalam kotong pu hidup. Ada banyak sekali salah yang kotong buat, tapi Tuhan son pernah itung itu semua. Terima kasih Tuhan untuk waktu, untuk kesempatan, di mana kotong boleh belajar dari firman Tuhan. Melihat bahwa tahun baru ini adalah tahun kesempatan dari Tuhan untuk hidup lebih baik, lebih taat, lebih setia, lebih sungguh kepada Tuhan. Tahun baru ini jadi langit baru dan bumi baru untuk kotong sebagai orang percaya. Kesempatan untuk kotong jadi lebih baik. Tuhan tolong kotong semua. Roh Tuhan kasi kuat kotong semua untuk tidak barenti di dengar saja, tapi juga buat apa yang Tuhan mau. Tuhan tolong kotong semua supaya tahun baru ini jadi tempat baru, kesempatan baru untuk kotong makin bae dalam kotong pu hidup, terutama kotong memperbaiki kotong punya hubungan dengan Tuhan. Terima kasih banyak, Tuhan Yesus, untuk tahun yang baru ini. Kotong semua percaya bahwa Tuhan son akan kas tinggal kotong. Tuhan pegang kotong pung tangan, tuntun kotong pung langkah-langkah kaki, supaya kotong hidup makin bae menurut apa yang Tuhan mau. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan yang awal dan akhir, yang su bawa kotong semua di tahun yang baru ini. Kotong datang, kotong bersyukur, kotong berdoa. Amin.